Oh. Atya. Atya. Kasi ko na ano. Paus na eh. Paus na eh. Wow. Ay, naku. Yun na naman. Naku, dalit. Baka mabunot. Maano'y laglag yan. Ayan. Oh, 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 oh. No, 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 no. No, Matthew. Matthew, no. Hirap sa mga recruit eh. Hindi nasasala. Kahit sino na lang eh, no? Yan, bye-bye po. Sobrang likot po ng aming baby Matthew.